Haree-na'in no rona-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza karmelita, iha programasaun Haburas Vida Espirituál. Iha momentu ida-ne'e, ha'u ata hakarak hato'o ba ita-boot sira tema ida simples tebes, maibé iha ninia sentidu ba ita-nia moris nu'udar sarani. Mak Eukaristia, milagre domin nian. Ita sei reflete kona-ba rikusoin Eukaristia. Eukaristia, sinál domin Maromak nian, ne'ebé fó nia isin no ninia raan, atu ita bele han no hemu. Eukaristia mak halo ita bele komunga. No hosi paun konsagradu ida-ne'e, hasantu ita-nia moris tomak hodi halo ita sai ema foun ba nafatin. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Iha liafuan ida ne'ebé ha'u hakarak hateten hanesan liafuan ida ne'ebé ita dehan beibeik, wainhira ita simu komuñaun, ka ita komunga. Na'i, ha'u la soi Ita-Boot hitan mai ha'u laran. Maibé, ho Ita-Boot liafuan ida de'it, ha'u sei hetan maksoin. Ha'u sei hetan di'ak. Se ita reza ida-ne'e, molok ita simu komuñaun, ita konsiente katak Na'i Maromak bolu ita ba iha ninia meza, meza domin nian, meza fraternidade, meza ida ne'ebé halo ita han hamutuk ho Nia. Liután ida-ne'e ita han nia isin rasik. Ba ita sira ne'ebé komunga, ita sei komunga ho domin tomak, ho respeitu, ho hakarak tomak. Orasaun ne'ebé ha'u ata dehan tiha ona, ne'e orasaun ne'ebé ita repete hela de'it molok ita simu komuñaun. Hafoin ita simu tiha komuñaun, ita komunga tiha, ita sei halo saida? Iha nonook laran, ita kontempla, ita harohan ba Maromak. Saida de'it ne'ebé ita bele husu ba Nia. Maibé ita mós tenke husik ita-nia an iha nonook laran, atu Na'i Maromak ko'alia mai ita. Ko'alia ba ita-boot, ko'alia mai ha'u ata, ko'alia ba ema hotu sé-sé de'it ne'ebé hola fatin iha selebrasaun eukarístika. Ema ne'ebé bá misa ho intensaun ida. Se karik ita-boot sira bá misa no la iha hanoin atu simu komuñaun, tanba iha buat ruma ne'ebé terik netik, se nune'e halo netik komuñaun espirituál. Hakmatek an bá, hanoin iha laran katak Na'i, maski ha'u la simu Ita-Boot nia futar isin, maski ha'u la komunga, maibé iha momentu ida-ne'e, ha'u bele sente Ita-Boot ho ha'u, ha'u iha Ita-Boot. Tansá ha'u dehan Eukaristia milagre domin nian? Tanba Eukaristia ne'e mak Jesus. Jesus marka prezensa iha óstia konsagrada. Jesus hatudu nia domin. Jesus hanorin ita atu halo tuir hanesan ne'e, atu hanoin hanesan ne'e, hanesan Jesus rasik halo tiha ona mai ita. Liuhosi amu lulik sira ne'ebé selebra misa, hosi sira-nia liafuan, hosi sira-nia hahalok, hosi sira-nia selebrasaun no omilia sira, lori ita ba to'o dalan ne'ebé Na'i Maromak hakarak hatudu mai ita. Iha loron ne'ebé ita halo prosisaun, solenidade Corpo e Sangue de Cristo, ita bele hateke ba óstia santa ne'e? Ita sei la distraída ho buat sira ne'ebé bele intenta ita, ka lori ita sees an husi Maromak nia prezensa? Jesus la'o iha dalan hamutuk ho ita. Jesus hela ho ita. Jesus marka prezensa iha ita-nia moris. Ho prosisaun ida-ne'e mós, ita bele simu kedas milagre ne'ebé ita hakarak. No ita husu milagre domin nian ba ema sira ne'ebé kurang hadomi, ba ema sira ne'ebé presiza liután. Ha'u mós atu dehan katak Eukaristia halo ema sai ema ida loloos. Tanba se nia buka nafatin atu komunga, nia buka nafatin atu besik ba Jesus, entaun nia bele simu buat hotu ne'ebé nia presiza. Ita hamrook, ita hamlaha, ita hakarak kedas buka hahán ruma, ka buat ruma atu habosu ita-nia an. Ida-ne'e ita haree ba ita-nia isin nia hakarak. Maibé se ita hamrook, hamlaha ba buat ne'ebé kle'an liu kona-ba espíritu nian, ida-ne'e mak ita bele dehan ita-nia dalan, dalan ba salvasaun nian, buka ida ne'ebé hakarak ita atu to'o ba, no hamanas liután ita-nia vida espirituál. Ha'u konvida nafatin ita-boot sira, rona-na'in sira no haree-na'in sira, atu kontempla Na'i Maromak nia domin iha ita-nia moris. Buka atu komunga ho di'ak no tau ita-nia an iha fatin ne'ebé ita bele sente Na'i Maromak ko'alia ba ita loron kalan. Ha'u hakarak remata reflesaun ida-ne'e hodi konvida ita-boot sira nonook uitoan. Hakmatek. Halo ita-nia hanoin no hakarak sira ba loos de'it Na'i Maromak. No husu atu ita rasik halo tuir saida mak Na'i Maromak husu mai ita. Ho Jesus buat hotu bele to'o rohan. Abençoada semana. Na'i Maromak fó ninia bensaun ba ita hotu. Na'in Feto lori ita ba to'o ba Jesus.